Pamiarsa, Desa Adat Bugbug, Kecamatan Karangasem, Kabupaten Karangasem, ngamargiang Bulan Bahasa Bali magenah ring wantilan Desa Adat Bugbug. Parikrama puniki sampun kabungkah langsung olih Penasehat Desa Adat Bugbug ring tanggal 13 Februarine lintang, sane matetujon antuk nglestariang budaya Bali, pamekasnyane bahasa, sastra miwah aksara Bali. Manggala prawartaka Bulan Basa Bali kaping pitu, Desa Adat Bugbug warsa 2025, I Kade Radiana maosang pamargi puniki wantah nglanturang Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018 tentang Bahasa, Sastra, dan Aksara Bali, sane katugesang nglintangin SE Gubernur Bali Nomor 15 Tahun 2024. Desa Adat Bugbug mawali ngamargiang Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025, sane matetujon nglimbakang kawentenan basa, sastra miwah aksara Bali malarapan pamargin wimbakara. Patitis sane kaunggahang inggih punika Jagat Kerti, Jagra Hita Samasta. Parikrama ring Desa Adat Bugbug kaaptiang sida ngawigunayang basa miwah aksara Bali salami pamarginnyane ngawit saking surat-menyurat, kapanitiaan nganggen basa Bali saha aksara Balinyane. Pamungkah olih ugrawakya doa samian mangdane nganggen bahasa Bali, rumasuk redaksi pangumuman wimbakara. Radiana ngawewehin wimbakara sane kalaksanayang inggih punika magending Bali, masatua Bali, pidarta Bali, nyurat lontar, saha nyalin aksara saking Latin ka aksara Bali. Gegiras truna-truni miwah anak-anak SD ageng pisan ring sajeroning ngamiletin lomba, inggih punika 52 pamilet. Ring parikrama inucap taler kawatesin nganggen plastik sakadi sane munggah ring amanat Peraturan Gubernur Bali Nomor 97 Tahun 2018. Lianan punika, Penasehat Desa Adat Bugbug, I Gede Suteja, ngapresiasi pisan ring sajeroning gegiras turmaning sokongan yowana Bugbug sane ngamiletin Bulan Basa Bali warsane mangkin, tur nenten lali ngaturang parama suksma majeng samian pamilet wimbakara sane rauh saking makudang-kudang baga krama ring Desa Adat Bugbug. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.